Koman i lé, La Rényon ? Salut les amis, salut à tous. Moin lé kontan retrouv azot. Alor, i fézé in ti moman moin la pa fé de vidéo, tout sinpleman parske moin lavé pi d'internet. Bon, dé ti sousi, bon, san inportans, la pri in ti pé de tan, lé pa grav, moin lavé pi d'internet. Moin lé de retour pou de nouvèl vidéo, les amis. Alor, de koi mi sa parl azot zordi ? Mi sa parl azot, les amis, de zot anbision. An fèt, les amis, kèl anbision zot néna ? I fo zot i poz azot la késtion, kèl anbision zot néna ? San anbision, zot i réisira rien ditou dan zot vi. Si zot na pa d'anbision, koman zot i vé réisir koi ke se soi dan zot vi ? Si zot i kontant azot de sak zot néna, zot dan zot ti vi, métro, boulo, dodo, konm di banna, i lèv gran matin, i sa travay, i arvien, zot kontant azot du salèr ke zot néna, maksimom, alé, in semèn vakans Moris tou lé zan, sé tou, pa plis. Koman zot i vé avansé dan la vi, les amis ? I fo zot néna de lanbision. San anbision, ou avans pa. Tout lé pèrsone ke la réisi, ke la fé dé shoz dan zot vi, la mont dé zantrepriz, mèm o nivo du spor é tousa, la akonpli dé shoz dan zot vi, tout sé pèrsone lété anbisié. Donk, i fo zot néna de lanbision. Lé inportan d'avoir de lanbision, kèl ke soi le domèn de out vi. Si ou viv konmsa, ou lès aou porté par la vi, ou na poin d'anbision. Okin anbision, ou vé pa rien, ou vé rès konmsa mèm. Ébin, koman ou vé réisir kékshoz ? Ou réisira pa. San anbision, na poin de réisit, les amis. Lé trè inportan d'avoir de lanbision. Alor, poz aou la késtion, intèroz aou, kèl anbision ou néna dan out vi ? Koi ou vé akonplir ? Èske néna dé shoz dan out vi ou vé akonplir ? Poz aou la késtion, fé le poin sérièzman. Sé konmsa k'ou va avansé. É si ou la poin vréman d'anbision, domann aou koi ou èmré avoir. É mèt dé zaksion an plas pou avoir sé shoz-la. Mé an niméro 1, i fo avoir de lanbision. I fo vouloir avoir in pé plis de shoz dan out vi pou pouvoir avansé, pou pouvoir évolié. Mèm si ou trouv ke lé bon konm ou viv, et cetera. Mé out fami, out marmay, pétèt zot i èmré avoir in pé plis, pétèt zot i èmré avoir in pé plis de konfor dan zot vi, zot i èmré voyazé in pé, zot i èmré avoir in pé plis de shoz dan zot vi. Voilà. Donk, lanbision lé trè inportan dan la vi, mon ami. Donk, mi ankouraz aou forteman a poz aou la késtion, bin, kèl anbision ou néna ? Tout lé pèrsone ke la réisi néna in énorm anbision. Zot anbision lé démeziré. Donk, si ou vé plin de shoz, i fo avoir de lanbision. Lé primordial dan la vi. Voilà, les amis, sété tout pou la ti vidéo d'aujourd'hui. Donk, moin, mi di azot, nou retrouv dan in proshèn vidéo. Sak lé pa aboné, abone azot a la shèn, partaz la vidéo, mèt amoin dé gro like, dé gro j'aime. Alé, ciao les amis, ciao.